Ia, ia le atua i lenei tulafiafi i le suafa manu malo Iesu Keriso ia o te ofolofa ma faatalofa atu ai Samoa ia i lau faafogaaga lenei afiafi ia mai ou faatumutumuga se ioiona ai ia faatala lelei ia paia faalea atunuu ia paia fo'i faale malo ia tonu fo'i e atalofa atu fo'i tatou sunga le tatou palemia sunga lauli o le maliatoa ia ma le faletua ia ma le nofoalo ia pei ona si mai nei a te roa ia o le faafetai ai le atua i lana faamalologa e faatalofa atu fo'i le lau o le talalelei ona tulaga faalupelupeina ia maualuga o le talalelei ia malo le soifua malo le lagimamā ia faatalofa atu fo'i sia matou CEO le suga i le faafegaiga a mai kureta ma le faletua ia sara ma le nofoalo ia mai se le aufaigaluega malosi mai o tahohu i niusila ia ma le aufaigaluega i so se maave ese ia po o se so se atunuu ia lo auauna mai ai luga o le galugalu o pe aua le ea ia wala i le aunaga a le Global Kingdom TV Channel faapitoa fo'i le faatalofa le faatamā ia ma le pulega a le RCTV Samoa ia le faafegaiga ia Paulo Mikaele ia o loo faasalalauina ai lenei auaunaga ia i luga o le TV sefulu se o tatou atunuu ia malo le tautua mo ia mo lona finagalo ia faatalofa atu ai le paia mauluga o le pulega a teitele ai lenei avanoa e o loo tatou nuti mea faatasi ai ia auā lava le atua ma lona malo ia au maua lo tatou avanoa maua lo tatou taimi ia tatou te faailo ai lona finagalo ia o lana tatalo ia faia lona finagalo i le lalolagi ia e pei ona faia i le lagi ia faatalofa atu fo'i paaga uma lava lenei auaunaga le Global Kingdom TV Channel ia se mea e maua mai ai lenei auaunaga ia a le Laoai O Le Tupu ia e faatalofa atu ia te oe lenei tulafiafi ia faatalofa atu fo'i na ia matou faafegaiga ia o faletua matou e kalesia fo'i pona auaunai ia i le Samoan Assemblies of God i Pitone ia faafetai le tatalo faafetai le tapuaʻiga e mai se fo'i le Carpenters House i Stocks Valley ia e pei ona auauna ai nisi o auauna o loo matou nuti mea faatasi lenei auaunaga e viia e pea le alii e alau taʻitaʻina i tatou se tatalo ia ona tatou amata ai lea ia e tusa ma le tatou polokalame fai i lenei afiafi ua matou faafetaia lava lou alofa ma lou aga lelei tamā faafetai agaga paia i lau taʻitaʻiga faafetai lau puipuiga o mali atu le malamalama sa taape lou nuu i feʻau magaluega ia ai masi fo'i nai o matou matua i malua fale ona i fanau ia ona o loo faia tuuaga lenei vaitau matou te faafetai ai ia te oe tamā le ola o le malosi o lau faamalologa pai e fo'i na faataunuina o matou polokalame fai taulō malo i lenei afiafi tamā gaga paia e falaau lau faauʻuga i le mea faigaluega ia ae sili ai le faauʻuga i le faalogologo a lau fanau lea lava lau upu o se toe fafagu o se toe faamanatu iā te i matou timata ai lo matou pega faaleagaga ia auā lava o matou tagata faatalitali o matou tagata auauna ma le tautua mo oe ma lou malo Keriso ua latalata mai aga lelei mai laufio gaga paia mau ia te oe le viiga matou mau au faamiaga ona o Iesu amene amene ia ia le atua lenei afiafi na lo le soifua malo le lagimamā ia le fo'u tatou o mai ia i le toe auaunaga le Global Kingdom TV Channel ia e pei ona iai lenei aso
au na mai ai au na mai tai au ia se o mai le nei tu la fia ia bi ia le ali avia lam ma lava lana upu ia stoi fangu o stoi fa manatu ia te tanto ia au ta pena i lo sa ta unioni ai o tanto sa ia awa lava ia malona malo o le wa tanto o mai i le tanto mata upu lo fa solo nei ia e awala i le aunanga le Laoai O Le Tupu ia o le tusi al perfetta o e o sea i lona mata upu e fa ia a lona fai upu la ua mua se i ol fai upu e sfulu maliva ia o le a fai matato tusi fai tau le nei a fiafi au te lola au fai tauina ia na o ni nai fai upu ia ma papena ona tātou tāla ia i le tala noa mai ala nā fionga mo i tātou i le nei a fiafi. Amen. O le tusi o sea i lona mata upu e whā. Ia le lau whai tauina na i whai upu ia se ono. Ia whai mātātou tusi i whai tau. Ia ai fia whaongaina le mata upu atoa. Whanaunga Israelue iau tau whaalongolongo mai i le awhionga Iova. Awa olo ia Iova le whinaunga mo mae ono nofo i le nuu. Awa i le ise whaamalosi o i le ise whaamaoni i le ise alofa i le fo i se na te iloa le atua i le nuu. Excuse me. O lo o tau tau tō, ma tala pepelo, ma whasioti tangata, ma ngaoi, ma muli lua, wala tau whasa ua lava, ua whepa ia i toto. O le mea lea, e wha anoa no ai le nu, tau wau ina vai o ilantou uma o eno no fwai, awa a toa mamanu wai wha, mamanu felelei, e babai atu fo i le lava o ia o le sami ai awane i ai se tangata e fina watu a o i atu i se tasi tangata awa o lo uno ua pei o le o e fifeina wai male osi taulanga o le mea e te pa uwai i le ao e pa ua e fo i le perfetta fantasi ma oi i le po o te fasioti fo i lo tina o fa umutia lo no ina wale se poto o e foi wa e te atu le poto o le mele o te atu ai ianti oe ele fai oe mo sta langa ianti au wa e fa ngalo le tu la fono lo watua wa o foi o te fa ngalo la fa nau pa mia mai le tu sa mal fai tawina o la na fionga ia tu maupea ia te ia lona vi inga e whama vau. Amen. O lea i le matanto iai le mata upu e wha. A tato mata i le mata upu e tolu. Ia e sa tato tala noa i le vai aso watua na. Na whaatonuina ai e le atua lana au na perfecta o Hosea. Ia e whapena o na alu le maketi o le larolangi. Amen. Ina ia su e maila na ba. Ia o lea wato e alu ko meli o i larolangi. Ma maile le tala. O na tu ngatu ngu ale perfecta mali. Amen. Le alu whaalua le ale perfecta sa ili maia ko Mary. Ia o lea wato e fo ili. Ile no fuanga e masani o na alu iai. No fuanga e masani o na fia iai. Lea wato e fo iai iale. Le tamai ta i whainga ta o ko Mary. Amen. O le maketi o le larolangi. La e maua mai o le mua le yoane e lua whai upo e. E sfulu lima te iol whai upo e sfulu marfitu. Aua tau te mana nao i le larolangi. Ma mea o iai le larolangi.
Ya whaia manao se tasi i le lalolangi. E le o ia te ia le alofa i le tamā. A wā o mea umalava o i le lalolangi. Ia o le tu ina nau o le tino. Tu ina nau o mata. Ma le wha lia lia vale o le nei o langa. E le mai le tamā. E le mai le tamā ia. Ai mai le lalolangi. O mai le whai pa sulfitu. O le ama vai atu fo i le lalolangi a toa moona tu ina nau. A o le whai le fina ngalo o le atua. E tu mau lea e wha mawau. Amen. O le maketi lea le tala noa mai ai ia le. Lea ngalu iai ia ko Mary o le maketi o tu ina nau. O le maketi o le lalolangi. Le whai mai ai ia apostolo o Ioane. Awata tu te mana na o i le lalolangi ma mea o i le lalolangi. O le upu Samoa ia e tasia le upu e whaamatala ai le lalolangi. Ai iai ia winga o le upu ia i le nisi o ngana. Ia o le pei o le upu le cosmos o le talanoa i le lalolangi le o tu ina naunga. Talanoa mai fo nisi o e poto le tuspa ia talanoa mai o le lalolangi e lewa ia e mata. Alo ele o talanoa mai la tuspa ia i le lalolangi. Le tātou tene nofo ai. E whai eilo whale. Ma wailau tā vale. E alu i ngā luenga. Ua tātou whanau ia o onga. Amen. O le lalolangi le talanoa mai ai. Le ua alu i ai ko Mary. O le lalolangi o le tu ina naua. Le whautua mai ai le apostolo. I vaenga e wha o le kalesia. Amen. Ia awane o tātou mana na o iai. Aleluia. Nā lulo leo le perfecta. O le tala pe o le tau tala mai. Ai ona se i wha malama lai titi. Ia e mawai le winga o le tātou mata. Upu le wha. Al wato leo le perfecta. Ua maua le perfecta. Ua maua ia siana va po Mary. Siona wha le vela. Ua wha tawina e le pule o le maketi. Le winga o le tala. Wale o toe a vea ko Mary o se mea tō tino a Hosea. A ua a vea mamoia tō tino o le pule o le lalolangi po le pule o le maketi. Wa iai fo ila le tau. O lea ua whaapena o na ofo ina. Te a whaia iei se sina te whaatawina ko Mary. Amen. O le mafua anga lean whai mai ai ni mata upu le tonu. O nā tā pena lea o le perfecta. Tā lofa le perfecta o le nā le sa ili mai. Ai watu panga lea. Ia ua whaatawina e le lalolangi po o le pule o le maketi si ona tōlua. Te loe whapena uma i tātou. Ina ua pa ule ua i tangata. Pa mai lea o nā ngasala lea o le tangata. O le angasala lea a tamu ma Eva. Lea na whaawa wina mai a se yo o ali taimili nei. Amen. Al mafua anga lea na fio mai ailo na alo. Na sau e whaata wina i tātou. Sa tātou li no fuanga lea sa iei ko Mary. Le ngata o le tuina naua le lalulangi. A o le tūlanga o le nofo polonga. Le anga a whai i tātou ma au auna o le lalulangi. O i tātou o le polonga o wha polonga ina i tātou. Le tala noa mai ai Paulo i a Roma. Amen. E whailo oe ma polonga o le angasala. E te le oe la astangata sa oloto. Aleluia. Ale mafua anga tonu lea na fio mai ai Jesu Keriso. Tala noa i le e pelu e se furu fai upe lima e o le fai upe fitu. Pero tala i noa ina atu i na le ila i le maluta e hao whaale ngang. Sa tangi ai fonga po talinga o Yesu le tala sion tama. Wale toe au ngaf ia mo meo whai ngā tāuranga. Amen. Na ofo ai Yesu Keriso mwhai atu lon tama. Malia mai alo fina ngalo. Whai esa tino moa. Se urato e whai lo fina ngalo. Aisea. Langa wale ma whai le tāuranga o na wha ma ngalo le anga sala le tangata. Nā no abeo se meo fiufi.
ai le mawhai o na abeseina. Mafuanga le an sa wai Yesu Keriso. Le anga wa tātou I o le maketi o le polonga. Wa tātou I o I le maketi o le lalolangi. O le maketi o tu ina nau. E sau leo Yesu Keriso ele ianu ma se tupe. Ele ianu ma se siliva pe o na alu o sea. Alu o sea fa ta pena le 15 se keli a rio. O le ata o le a rio po le siliva o le ata o le fa masnonga. Toi ta pena ma mea ta o mea ka rite. O mea ka rite po le taulanga lea o mea falawa o mera falawa ka rite. O le taulanga le whaia il tama. Te a whaia alu ese el tina. Ma toi nofo I seisi tama. Amen. O na avelo le o le taulanga la le ta ua o le taulanga o le fua. Hallelujah. Na totongi la si toi ina o sea le taulanga lea o mo meo o mera falawa karite. Ina ia totongi ai lea le ave ese o le luma lea o le fua mai ante ia. I le tangata lea na whaia o ia ma au na po o ina whai ma matai o ko Mary. Amen. E le whai ngō fie whapena uma I tātou. Matau lia fo ia iai le winga leo le atua fua. O le taimi au ese ai le nu o le atua wa tāpua I le I tupua o 𝚟𝚒𝚍. Wa tāpua I tupua o nu ese. E tupu le fua I le finangalo o le atua. Ai sea, leanga o Israel o lana whengainga. Hallelujah. Ale ua toi nofo, toi ifo I tupua a ua tu la foa I lo la tua tua. O le mafua anga le ta ua I le atua o le atua fua. Le atua o Israel po Iova. Ai sea, leanga I fua leanga o lana. Mea to tino Israel o nononu. Wa hata la tangata ya Israel. Amen. Pule a foi le bebesi o la ia I vai tau nei. Le anga o li o imata o Iova o lona nu. O lana whea ngainga. O le mea wha pele I lona loto. Ma lona fina ngalo. Te ia ana o wha pele I se o to lua. Le tina se o whanau. Wha pena umar wha pele o Iova. Ya Israel. O lana whea ngainga. Amen. Pole harfa alonga tau Israel we o mai tau nei. Talia le taimi le nei tātou te iai o le taimi o no ese. Ai e le taimi e toi liu ai le atua, ma toi fo'i lona nu, o na tia I lo le tātou o no ese. A o fo'i le atua I lona nu, a ua o iai lo tātou a manoa, tātou te uru fale ai le ainga o le atua, e awala le tātou talia o Yesu Keriso. Le ana sau e whatawina I tātou. Patawina e leo ni ario, e leo ni auro, e leo ni maataua, a o lona lava soifua na patawina ai tātou, ina ia, sao whanga atu le manuia o lona fina ngalo, aua nei whano oe, aua nei whano I tātou, a ia tātou maua leola e whaababau. Mafua anga lea, amen. Talia lea le pule o le maketi ma toe tu mai ia ko Mary. Ona avea toi avea lo leo ko Mary. Le iai le upu te ufa peritania o le redeem. E sau mai e maua mai iai le upu o le redemption. O le ngā wenga whaato miola le na whaia e o sea ia ko Mary. Le na whaia i le tupe se 15 mo meo karito ia se keli o vio por se keli se liba. Ia ma le taulanga leo taulanga o fua. Amen. Ina ia ma ko Mary ato e whafo I mai. E avea ko Mary ma va fa I poipo, ma va fa mamaina mo le perfecta. Fa pena uma oe. O le malanga o le maliu mai o Yesu Keriso. Ina ia whapa ia ina oe, whapa ia ina I tātou e ala I whamalingina o lona toto. Ka uami o tonuina e ala I tātou talia o ia e whai mali I ma whaola. Amen. O lana ni o tonu, whamagia ia Paulo ia Roma, ua ta uami o tonuina ai I tātou
Leanga e leisa tātou wā mio. E sala tātou wā mio, fa mai I saia e pispisia le tātou wā mio. Aleluia, e pei o le ia o le mai. A mafu anga le na fio mai ai le alo o le atua. Amen. E le o tai o ni lotu. Aleluia. E le ni tai o ni tāpua inga. E le o se tai o ni mafutanga po ni whaapotonga. E le se tai o se no po se whai ngā malo. A o le tai o le alo o le atua soifua na maliu. E le ima whai e tā vita na o se le taulanga e taua o le slain a sacrifice. Ai na whaatau muina I lona atali. Amen. Lea lai wha mai, lea la wa mai lo le tamaitai o ko Mary tono lona ainga. Matau lia o le tala leo o le taipo ko Mary o le ata leo Israel. O le taipo o Osea o lo tala noa ia Ioba le atua o Israel. Papena uma le alofa o le atua ia te oe ma. Amen. E lei nofo ina ua pau le tangata Ioba. Nei ta pena ina ale na fai ala na tala ile ngata po santani. O te whātupu ina le whaitanga ia te o rua malfine. Kene se tolu whai pa sumba lima. O lau whanau, malana whanau, nā te tui momoina lo unu. Ai te tui momoina lo na muri mai. O lona whina ngalo. Ia toi whafo I mai I tā ua I le atua. A I lato umana talia o ia, peo na tala mai ai roane mua whai pa sumba lua. Na ia watu iai o lea manuia, e ta ua ai I lato o le whanau a le atua. Le lau umana tongi le tau, le ua toi whafo I mai I lona ainga, o le no whanga I te tau o na mapu ai. Amen. O le ainga I te tau o na malu ai le tina, malu ai ma le whanau. Amen. Aua ne ia vea o tātou ainga, o tātou whale, o ni no whanga I le mau ai se sa o le tonga o le tina ma le whanau. Tā moa e a vea o tātou ainga, o tātou whale. Amen. E solo mai ai le tina ma le whanau, e mapu mai ai le tina ma le whanau. Hallelujah. Ina ia, e tā pena ai le tamā, tā pena ai le tina, tā pena ai le whanau. Toi titia ili le pufa uma, o le teime e whaatau wina ai si tianga, o por kala me whai, a le atua I le tangata soifua. E ala wa tala mai lole o tātou mata upo e wha, o no lea wa umana whaatau wina ngā wenga sa whai o I le mata upo e tonu. Ai au mai le mata upo e ta wha pia mai, o le toa sa, o le atua I anga sala. Wai lea na anga sala, o ko Mary. Amen. O le taipo ko Mary, o Israel. Te alai whai mai ai, le whanaunga Israel e I outou whaalongolongo mai I a whionga Ioba. Aleluia. Te lao na iai le tātou whaasoa le leitu la fiafi, o le ami o tonu a le atua. Tā moa I le isa uami o tonu e leifo isa uami o tonu. Ai o le ami o tonu e Yesu Keriso, te a tātou talia o ia e whai mali I ma whaola, o na ta uami o tonu ina leo oe, ta uami o tonu ina. E le ma whai ona ta uami o tonu ina I ta ua le tele o ta tupe ave I le atua. Aleluia. E le ma whai ona ta uami o tonu ina I tātou, pe a tele a tātou ngā luenga I whai I le atua. Amen. A fo I le whai mai ai ia le a fo ia le tuse salamo le fase furu. Amen. Ua le ai so fia I tauranga I me ai. Aleluia. Tauranga whaafitai, tauranga mū. Wai o whela bato e le tātou tele tātou ngā luenga. Ai o tauranga e sili o na lata na whaatongwina I oba lona nuu. E whai tauranga ati ai pe anga sala. Aleluia. Ai sea, langa te tauana maliu le alo le atua, e ma whai ai o na mangalo le tangata soifua, e a whai natia talia ina o ia e whai mali I ma whaola.
Tamai lea, e alofa le atua I le tangata le pale ali o ana ngā wenga. E sili le alofa o le atua I le tangata soifua o le pale ali o ana ngā wenga. Langa na whaia I lona whaatusa. Aleluia. A o le anga sala, o le mea la le sile o ne ino I ai le atua o le anga sala. Ai mata le whai ngā Pasala le atua I na wanga sala le tangata. So solo le ngata I ona vai. Solo le tangata I lona manapa wale ini ona vai. Pasala ia atamu ai male afu. Pasala e vai whanau mai male tinga. Ai le maua I loa sea. Se tō mi sala o le anga sala. Mafua anga lea na. Whanau mai ai le tātou ali I whaola I le tina. Aleluia. O Maria e anga sala. Le anga sala tangata umalapa ma ua leo o ile bi inga I le atua. Aleluia. E le ia se le anga sala. Whanau mai nei larulang. Le anga sala tangata umalapa ma ua leo o ile bi inga I le atua. E na whao ngā ina e le atua le tina lea. E whaatau uina ai lona fina ngalo. Foi lefa mai ale tana tuspa ia. Ele ia faina le tūtau pou. Oi, o Maria. Aleluia. Aina whaongaina o ia. A o le anganga pa ia. Na fio mai e mobori mai le tamalea. Nanga lefa mai le tana tuspa ia. Ele ia. Ele I fawina e lima le maalena pa ulena. Au mai lena solo mai lungo le maunga. Aleluia. O le ata o le le ai o se whaato sanga I le taimi na whanau mai ei tamale. O le tangata e le ai sana anga sala, o le tangata e le sala lea na whai. Lea lafa mai ei. O le toa sa o le tua I e anga sala. O le vaenga mua. O le laso e ina la Israelu. E tusa malana anga sala. E ia foi o ko Mary lewa mai. Tali tonu ana su e ko e foi Hosea ko Mary. Lale mafua anga e ko foi ai o le market. Wale ini tato mea ai e. Le tele mea ai. Ai se alaba wa e to e loto ai e te to e foi I le lalulang. Pa pena umala su enga leo fe ngai nei ma Israel. Aleluia. O le vaenga mo mua te mata iai. Suenga o le ami o tonu o le atua. O le whai upo mo o le whai upo e tonu. Whameiwa. Wa fōua ele nuu Israel. Wa fōua ele nuu po Israel u le atua. Papena umalinga nuenga ko Mary. Wa le usitai o le ata o le usitai o ko Mary ya o sea. O le ata le na o lona fōua. Amen. A le fai mai, mua, e te mata e fai upule mo mua e fai upueto. Fai upelua. Wale ai se wha maoni. Wale ai se wha maoni le no, wa mafu ai o na lato fōua le atua. Aleluia. Wale ai se alofa. O wahenga umaia, o le lato fōua lenga le talanoa mai ai, fai upule mo mua ma le lua. Amen. Wale ai so lato wha maoni, I lo lato ba whenga I mai ai, ba whenga iai mo le lato watua. Lua, wale ai se alofa. Tolu, o lo tau tala, o lo tau tō ma tala pitelo. Mata ia ko Mary, o le ata uma lea. Amen. O le ai so lona wha maoni le la ba whenga iai ma le perfeta. O le ai se alofa I le perfeta ai mai se lana whanau. O lana tautonga I le teimi sa whai e tu whatsia la ainga. Ua ngalo. Ua malepe le tautonga. Whapena uma le ba o le atua. Ba le nuo o le nuo Israel. Mataulia foi. O se le perfeta I tu ainga se furu. Ia po o le
taenga le pitolunga Northern Kingdom. Le tupu le tu la mai te mi le o sea. O tangata Jeroboamo lona lua. Me tata to mata e faia foi si fale to nunga o le tupu. Tanga o le tupu ua le aise ami o tonu i lungo ioma. Le lai tau su e mai le ami o tonu o le atua i lana whanau o lana mana mea. Amen. I tu a inga nei se fulu. Ia po o tau whapupu o Israel. O le lona lima, lona wha. Ua whai la tau matangata whasio tangata. Lima, ua vea i la tau matangata ngā oi. O le ono, ia ua vea i la tau matangata ua muli lua. O le fitu, ua vea matangata whaasāua. Ua whepa ia i toto. O o le tūlanga o le whaitaanga. Tāli tane. Lea ua o iai o tūlanga uma ia mawaenga ia o whaia e tangata o le nuu o Israelu po i tu ainga i se fururu o i se furu. O le ata lele o le lato fō walenga i le atua. Amen. Tei lo le tātou leo stai i le atua, o le tātou lea alolofa i le atua, o le aveo i tātou matangata ngā oi ona o le sao tātou mawhauwhau. O le tātou toi foi i tūlanga whaamulilua whaitaanga, o le ata lea ua matua le aise mawhauwhau tonu i ante i tātou, ona o le ata o le tātou fau male, ua tātou fau ua, le atua soifua e ana le ola, e ana le malosi, le anga i tatau na tātou wola whapa ia ina, le anga e pa ia lo tātou Yesu, e pa ia lo tātou tamā, e pa ia le nganga, pa ia le whai mo tātou sosot. Ai pangalea, le ala tau so e mai le ami o tonu le nungu, talofa. Wale ise ami o tonu o le atua, e whanau mai tu tonu o le nungu, aisea, wale ise wha maoni, wale ise lofa, wa tau tō i tala pepelo. Aleluia. Wa lātou whasio tangata e leo se mea te tau na lātou whaia. Wa soli le tū la whono. Wa lātou whōua ai lo lātou atua. Pa maile isa ia mo mua whai o puelua. Le langi e whaalongo maia. Le lalo langi e wa i maia o talinga. A wa o feta lai mai ova. Ua o tausia ma o auina le whanau a ua lātou fōua. Ua lātou ua ia tausia i tu a inga nei e se furu e ta ua o Israelu. Aia, ua lātou fōua Iova ona ua leai se whaamahot. Ua lātou fōua Iova ona ua lātou lea lolofa ia Iova. Vaenga uma ia pe ona o lauwina atu. O ata ia, po fōlinga ia, le ua maualinu. Pa mai lea, vainga o tausi a le ua fō ua mai a. Aleluia. E mata le tonu o tātou ainga. Aleluia. Amen. Le ame wa tupu ai māsainga i tonu ainga. Le ame wa tupu mai ai fe ese inga. Ese inga i tonu ainga. Amen. Fōlinga mai, wale ese ami o tonu a Iova i tonu ainga. Aleluia. Wa tau su e po feo i aile ami o tonu le atua ona wale ese alofa. Le ese wha maoni. Ua whasio tangata o tātou tangata. Ua sili musa le tala pepelo. Ua avea le mea se ma mea sao. E avea le mea sao e avea ma mea se. Aleluia. Ua muli lulua ma ua whaasāua. Ua whepa ia i toto. Aleluia. O le ata o lea. O le ata o le paitaanga. Aleluia. O le mea sili o na ino iai le atua. Tau lia fo i ino le atua i le anga sala
ai alofa le atua I lana tangata. O le vaenga lona lua. Amen. Leo tau sa ili mai ai. Pa mai o le sio manga le wa whaina tuai. Amen. Ilele ai o sea me o tonu ale nuu. O le lato foua o le yoba. Le whaina tuai. Ma le lato sio manga. Te maua le whai upo e tonu e o se whai upo e lima. Pa mai a, o le mea lea ua whaanoa noa ai le nuu. Ona wa foua wa le isia mi o tonu ia. Ie ta i o le nuu. Hallelujah. Tolu lua o tangata uma o le a whaavai baia. E loa e ola le tangata o le ola o le lea foi le tala foi le. Amen. O le oti o le tangata e o le oti le tangata o le ola e mawai le ola o le le mea la le nga o mea whaavai baia. Aisia, wale eise whaamaoni, wale eise alofa, wana o tala pepelo anga whaavai vai ai o tangata o le nupa. Pa mai lea, o le a, e o foi nai manu vai wha o le a mamate. Aisia, le fōua le ale nuku. Lea la a whaina ai le sio manga. E o oi manu whelelei, pa pia foi ia o le sami, le ai se ta se whaia se whina wa inga. Aisia, yo hai o le a whina iai, le wo o ta i o le nui o i whai tauranga, wa lato fōua le atua ona wa le aiso lato walofu. Pa pena uma atu tono le a inga o le perfecta. Aisia, o le toe fo i o ko Mary o i le makete o le larolangi o le tuina nau. Wa whaina ai si ana whanau. Wa whaina ai ti tono le sio manga o le ainga. Wa whaina ai le tau le leia o le ainga. Tau le leia o le perfecta i le wha perfecta. Tau le leia o le whanau maisi whanau. Ono lea. O le sasi o le tina. O le atau Israelu matai o Israelu. Le lato fōua o le atua. Hallelujah. Amen. Ahua ne ia vea le sasi a ko me e whapena o nā whahina i te tonu o tantu wai. Ai whawhetai i le atua. Hallelujah. O le ata tonu a le nā whio mai ai. Nanga e whale tonu oe whale tonu wa. Whale tonu i tātou le mafua anga lea o le ai o sa tātou wa mio e tonu. Hallelujah. A le tātou whatua tua matali tonu i le alo o le atua leanga sau whaila na ngā luenga. Hallelujah. Whato miola ina ia ta wami o tonuina oe ta wami o tonuina i tātou ta wami o tonuina sa moa mo ia malona malo. Amen. Po uma le a whaina o sio manga. O le whai upe ono le whai pasu maritasi. Wa whaina le tu whale anganga. Ka pena uma le aingo sea ko Mary masiana whana. Pa maia wa le se poto. E le ai lo se poto. Ia longo winga la wa vela tato matanga tavalea se tulo. Wale tonu le mafau. Wale le leile fai unga le fai se fai unga le lei. Wale tonu le fai unga. Wale sao le fai unga. Wasasi le fai unga. Ai ole mafua anga le ole pisa. Fasil tina, fasil fanau. Fai winga le mafau nai fanau te tulo. Ai sea. Wale se poto. Amen. Defa mai. Le fai a foi oe ma fai tāmlanga. O le ale tu te fai tāmlanga. O le fai ngā tāmlanga. I to tonu. I to tonu. No ue masani le osi ngā fai ngā tāmlanga po osi tāmlanga. O le ise osi tāmlanga. Aisea. Ono o le ise poto. O oe ta mā tua.
o i tātou o le au osi taulanga i tonu o tātou ai. O i tātou e whaia le taulanga i le tae au, whaia le taulanga i le afiafi. Pa poto mai le whanau. Ta talo i le atua i a foa i mai le poto i le whanau. Amen. Pa mai ua e ngalo le tūla fono. Ia wafo i lea ua whai matangata le alofa, ua whai matangata ngā oi, ua whai matangata whasiot tangata, ua whai matangata mulilua, ua avea matangata tala pepelo. Amen. Ua avea matangata whaasawa. O le mafua anga lea ua lato soli ai, ua le whaalangolango i le tūla fono. Pe tausi le tūla fono. Aua le lato wā whenga iai mo le lato atua. Pamaia, ua ave e sea lo tō mamanu. No le tūlea whaalea nganga lea ua tala noa mai ai i le nu. Ona ua le ise ami o tonu le nu. Pamai ua e tauia, pamai lea e tauia o tō wanga sala. Lua, ua le ise usi tai ia Iova, ua le ise ola whaalea ngana. Amen. O lo tātou wola whaalea ngana. E tā pena ai no tātou wā manoa i le ola e whaamabau. Aleluia. O le tātou wola whaalea ngana. O le tā uami o tonuina fo i lea o i tātou. Pa fo i leisa tātou uami o tonu. Aleluia. A o le tātou talitonu, ma whaatua tua, i le ngāluenga mae a Yesu Keriso na whaia i le larolangi. Le ngata na maliu lunga le sātaulo, ma tānu mia, ma toe tū mai na ye woti. Ma fio atu i le langi, o le ngāluenga mae a lea, mo oe le tangata. Tangata whaatuatua, le tangata talitonu, aleluia, o oe o le paleali o le ngāluenga a le atua. Aleluia. Ina ia, awane i whano i tātou. Awane i whano i tātou. A ia tātou maua leola e whaamabau. O le vaenga lona wha. Aleluia. Ua waifo i tupua i sarai. E le ngata walato fo ua Iova. Wa whaina ai ma sio manga. Wa whaina ai mo le lato tū whale nganga. A lea la ua ifo i tupua e peia o na toe fo i ko Mary i le maketi o le tuina naunga. O le ata o lona toe fo i tuina naunga. Tuina nau mata, tuina nau le tino, whaalia lia vale o le nei o langa. E le mai le tama, ai mai le lalo langi. Wa mafua ai, o na lato lea alo lofa i le atua. Wa leise o lato wha maoni i le atua. Wa lato tala pepelo i le atua. Wa lato soli le tu la fono i Iova o le whasio tangata, o le mulilua, o le whaasawa, o le wha maoni i le lato atua. O le ata lea o le lato wifo i tupua. Amen. A le wha mai o le ata o lato mua, whaiupu lea e, spululua ngari whaiupu suma le wha. Wa lato fesili i tupua e whai i la au. Ta lofa i le atua. Ma fu anga lea o le, ta ua i le atua o le, atua fua. Aisea, ono ua ifo i tupua le lato no. Ne no, lona no. Pa tau lea fo le taulanga le na whai e o sea, e ta ua o le taulanga o fua. O mo meo le, o mero whalaua kārite. O le whalaua lea i le, taimi lea i le mawhai ona sasaa i aile suau, te sasaa i aile le olive, e maa nei aile taste le whalaua. O le tofo le whalaua. O le taulanga lea, e le mawhai na ave i aile suau uma le olive. Aleluia. Teo se whalaua tu, e le se parta fo i le ave i ai. Pe o le plain flour fo i le, o le ata lana, lea la, o le lata wifo tupua.
O le ata leo le fuā o le atua. A le pa mai. Ua le fesili i a Ioba. Ai ua fesili i le la. I le tupua e fai le la au. Haleluia. Talofa i a Ioba. Le tioatangi oile. I seia no totoina le vine siri o na le lei ma le matangofie. Ma le tau le vine soreka. Ai talofa ai fua mai. Ua na fua o le vine leanga. Wa le vine soreka au le vine leanga. Pa pena uma le. A le fa mai ua lato fesili. I le tupua e fai le la. Wa i le tupua ngae. E fai mai e fesili i ai. Aleluia. E se lo Ioba. Ona i tupua lo lea. O le nu. Pa pena uma janto. O ai le atua lea po ai tupua lea fai mo atua. O le mea fua faasili i ate oe. O le mea ua ave i ai lo loto. Ma lo manatu atoa. O lo atua nga o lo tupua nga. Amen. Ai a fai o me Iova mo atua. Aleluia. Bi ia le. Le wai fo tupua le no ua fesili i le la au. Wa lato fa moe moi o lato to. I lana fa sino manga. Aleluia. O le to e tala no i le pule. O le pule ua fai ai lana fa sino manga. O lana fa tonunga. O lana upu e fai. Ta lofa. Amen. E mama i fo tono o tantu ai. E leo a belo to e fai masasa i tono o tantu ai. Leo a belo to e fai ma to ua tinei ai le alofa i tono le ai. Tato to ua le ai e se fa maoni i tono o tantu ai. O le pule lea ua so ona fai te tulou sam. Ua le ise alofa o le to. O le ise alofa o le pule. O le ise fa maoni le pule. Aleluia. Lea fa mai ai, ua mafu ai o na ifo i tupua. Ona ua le fa moe le to ua mea o le alo o le atua. U fa moe ai lato to o lato pule ma lato wai ati tau. E fa tonu whela wai. Ola wai o lato wai. Fa pena o male ngā lea. Na o iei ko Mary. Amen. O lana to a lea ngā lea. Ngā lea vai ia Hosea. O lana to a lea. Ngā lea lofai i lana whanau. O lana to a lea na lea wha maoni ai tono lona ai. Ai toi foi ai o le maketi o le tuina na. Hallelujah. O se toi whangfoi mas toi wha manatu. Ia te oe maau le nei tū la fiafi. O whape i le whaonga ina o lau pule i tono o tātou ai. E le whaatonua e le polokalame. Amen. O se tū alalo. Ma se whautuanga. To e fesili. To e saa le whao. To e vava ai. O whape i mai lau pule i tono o lo ai. O whaia male whai tāwa. O whaia male alofa. O whaia male anga le lei. O whaia male wha maon. Amen. O wa ia le alofa i tono o lo ainga a wala i le whaonga ina o la upule le wha tonu whala wai a sio ainga. Praise the Lord. Ia wha mai. Walato fia e whai le whai taanga. O le mea sile o na ino i ai le atua. Le ngai le tau ana tātou au na ini tupuas ni matai se lua. Kasi ale matai. Ta tau ana tātou au na matai tonu i ai. O le tuina naunga leo le tino. Tuina naunga leo mata. Pa alia o le nei o langa. Amen. O le ata leo o le ifo i tupua. O le whaitaanga. Le wha mai, ua lato fia e ifo i tupua.
Wa ate o lātou wā fine ia itaanga tā lofa. Wa ba wale taitasi a lātou taitolua. Wale ai se a miotonu lea wa lainga toa sā lea tua ya Israel. Ora mai lola ia le vaenga muli muli. Vaenga le lona lima te mau al fai upasfuru lima anga al fai upasfuru iba. Ngata la le o perfecta ma faailo atu e Osea le fina ngalo Yehova ya Israelu po itu ainga le se fulu. Ona fasanga lo leo le lapata inga ya Yuta. Itu ainga ye lua. Hallelujah. Pai ya Yuta, te mau al fai upasu lima al fai upasu maleiba. Awe te anga sala Yuta e peo na anga sala o Israel. Ole fai unga ole mataulia e tūlai mai Osea. Ole alata ina umal no fua inga tangata le ne Yesua fa ia Jeroboamo. O ia leo le tupu ole tu ainga le se furu. Amen. Ole le ngaluenga uma le o toe fa manatu mai i le tupu lea. Tau lia ngaluenga le tangata le o Jeroboamo mua le na vai luaina i le malo. E tūlai mai le antali o Solomona o Rehoboamo e fai matupu i tu ainga e lua. Le ngaluenga le ai Jeroboamo mua. Na ia fausia mo me o fata fai taulanga. E o le nu e tā pua iai. E le o le pata fai taulanga le o si taulanga ia Ioba. A le fata fai taulanga e o si le taulanga i tupua o a Saira. Ma tupua o Paala. E ngata langa fai i Peteli. O Peteli o le o ngā titonu e le ma o tele ma. Ma nuu le iai e riko ma Samaria. E o titonu o Samaria. Ai fai le si fai taulanga i lungo o tanu. O tanu la e pito le tumu le a foi tua oi masuria. Sa fai ai la fata fai taulanga le. O le manatu o Jeroboamo. Ia awana i toi fo i ase si o tu ainga nei e se furu. E toi fo i Jerusalem ma i foi. Fai ai le latou tapua inga i le manu. Anga i tasi a le manu. O le mafuanga la le o toi fa manatu mai e Jeroboamo lea muli mulo na lua. Amen. Ai mata le iai. Pa mai le tala, o le tila moe e fitu ruatas. Na oso pa ia ai tu ainga ne se furu. E Asuria, na agi whaatangata o taua i lola ia lea. Amen. A ole tila moe ono. Na whapena ono mai ai Papolonia. Ma ave whaatangata o taua Yuta, ono le whaalongo ma le lusitai. E whaapungai mai le temi lea. Amen. Ma taulia la, a tau whaifa mai le tala, se lau tōru sfuru tau sanga, le ai ma se ano Yuta i le woni ma lapata inga le nei. I le bao le fitu lua tasi ma le ono, se lau se furu lima. Amen. Ia whamai le whapopo iai ma le lua sfuru tau sanga pea, le teimina vai lua i nai. Hallelujah. E mata le iai, e le ai ma se usitai o Yuta, e tusa malapita inga ale tupu, po perfecta, na lai ona vai luaina la le malo. Mai vai o mai le ti la moe, ono, na mafuai o na whata fea, ono lea, o le usitai. Lea la lainga lato sui, o Peteli, o le taua o Peteli, o le fale o Yehova. E sui i le suafa, i le ingoa peta vene. O le fale o tangata ulava vale. House of Noti. Amen. O tangata lefa me wafo a ifo tukua wa ula vale. Lenga lenga li liu Peteli e avea ma peta vene. O le fata faita ulanga. O le fata, o le malu o Yehova.
Ma vai le fai ngā yuta. Na whaatonu aua tau te o I lunga I peeteli po lunga I yuta. E osi e li taulanga, e osi a taulanga I o Yerusalema. Ai whaalonga te tā ale no. Pa mai lea, ko whaatusaina o e pei o le povi fine ula vale. Wa leanga o le winga leo peta mene. O tangata ula vale. Leo whaatusa ia yuta. E whai ako le mea whai e ko leo. Ei ma se a mio tonu a Iova. Aleluia. Pa mai ua e pipi e peo na pipi I oi. O e wharei mai tupua. Ma kau leo e wharei mai pito I lunga. Pa mai lea, o te tāpena, pa mai lea whai upu lea. Wa 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 o ia ele matangi I ona apa au. O le ata, o le o mai o pātolenia, o le matangi e tala noa I le tangata, e tala noa fo I le no. Amen. O lo tala noa I le o mainga o pātolenia I le tila moe ono o ono, ma sai tu. Amen. Ma taulia o le tupu muli o yuta o se te kaia, le na ave whaata waso. Denga whaatau muina I whamailia. E maasiasi fo I lato uma ona o lato tāna. O lea, o le whaamas nonga lea tua na whengai ma le nu. Se isu e le nu. E aisia le mea ua le whanau mai ai lea mi o tonu. O le whaamas nonga lea Iovan na whengai ma Israel. Pe ia le whaamas nonga na whengai ai ko Mary Malelava. Malana Daniel o sea. Aleluia. O se fautuanga, o se tua lalo foi. Ale por kalame. Amen. O le atua o le amioto. Au sa ili tonu o tātou ainga, tātou waba iane tātou ainga. Pamato ya tawhi ai le amiotonu a yo. Whai wale ai, lona winga ua ifo tupua. Ale mea sili ona ino iai le tu. O le toe whangu e peo na mai le tātou mta upu le leia fia. E pei ona whamasino ina e ko Mary, o sea o lana vā ina ua toe foi mai lona ainga. O le ata manino leo le perofitanga o sea. Amen. O le whamasnonga Iova ia Israel. Ona ua. Wale whanau mai le ani o tonu a Iova. Wale tutuku mai tangata I lana ani o tonu. Ai ua ifo tupua. Ua fōua no lātou ua tua. Abe foi leo le wha maru si au ia yuta. Ai le iusta ia yuta. Sa lau tau sanga e leo se mea lai titi. Ai alanga ai le au perfecta. Tau tua nā yuta. Tau tua ngai Israelu. Le a mio tonu mai a Iova. Ea e tau a mio tonu ina ai I tātou. Aleluia. Ya sa mo le tātou a whaasoala neia fiafi a wala I le Laoai O Le Tupu. O le tupu lea. O le tupu o le amioto. Amen. Ai a le tusia lau ngoa le tusia le ola po le tusia le tamai mamoe. E ala le taliaina o Yesu Keriso e pai mo tātou li mo tātou whaola. O ia o le tupu o tupu. Ele mawala so tava noa I le Laoai O Le Tupu. Amen. Na o tangata ua whaapayaina, ma tangata ua lātou taliaina o ia langa o lefa me iaile iane mō mua whai pasuma lua. A o I lātou umana talia o ia ma whaatuatua ia I le atua. Ona whai ai leo I lātou ma talii ma au auna a le atua. O atali I mawhine o le atua. O na maua lo leo lo na fua. Tātou te lalai I lana la ai. E se ngangana wale tau tamali I lau whaponga anga Samoa. Ia e matua atu I la. Ai la whae I tātou te talo. Mātou whapeitele a le atua I lau upu. E o se toi whangu, se toi whamanatu. Wā mātou tangata au auna ma tau tua whaatari atu I a te oe tamā. Mana tua foi se o mātou tai songa I le pāle mia, ia lauli ma le toa, ma le whalitua, ma le nofu alo, I lau wha malo longa whaatai lau wha malo longa.
o le upolpoto le pol malama le ngango le falinga ia fa au penga ina ai lana au na mai se ka peneta te ino si o matou malo fa mangalo mai lo wa tali e tu mau ya to lo vi ingo no o Yesu amene ma mene ia fa ta ya tu sa mole ia ono o Yesu ia God bless the ia le